Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añára modorasa yiánor muhtasim sáb loi dase kessú jinis ókkol, ziín niki kemfor mazé aró mosjid ókkol asé, endilla mottof ókkol, modorasa ókkol asé, iínoré dase kessú zoruri jinis ókkoloré dase zanai dibolla sair. Añára uzurottú jinis híinoré ki goijjum, zani loiyóre dase onorár hañsé pec goijjum. Uzur, onorár modorasar mazé de beca beci fuain ókkol asé. Añára zani de modin 800, yani 1000 hédun endilla foijjonto añárar hoiyó asé. Fuain ókkol hédun foijjonto fuain asé onorár modorasar mazé. Ei hísabe oinno oinno modorasa ókkol ziín niki asé, eriyó 400, 500, 600 fuain ókkol asé de, asé. Toi hítara yó Rohingya fonná kessú zaga ókkolor mazé, añárattú beci zaga ókkolor mazé komi fonná board ottu kitab ókkol di, mastor ókkol diyóre fonná fora de asé. Toi ar ze zaga gán niki ekkán yá mazé mazé nái de híinoré dase one ki hoibolla sóde. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشكركم بعد شكر الله تبارك وتعالى. Alhamdulillah, beci cúkuriya. Aijja añárar modorasar mazé e Rohingya asé, añárar nizor báca, añárar koumor báca zibá asé, modorasar mazé bála gorí fuaindóre kitab loiyóre cúndor gorí talim ódde, fora ódde, aijja fuainde lekáfora cíki faredde, yián añára beci cúkuriya zanai, ek lombor. Dui lombor mazé óilde, ibá óilde añárar koum zeto alok, añárar Rohingya koum, fottí koumottún báca dorkar, koum hoitó faille báca óla aibó. Ar báca hoitó zanile no óibo, lekíyo zana foribó. Toi lekáfora duniyar loi koumottún zanonná zoruri. Te zeto toi iye, toi añí óilde zoruri buzí gorí, añárar modorasar mazé edún fuain asé, fottí fuainde dase nizor koumor báca leká ódde fora duniyar kene zanibo. E hoi zoruriya buzí gorí, añí dase forar di, dase modorasar mazé, ar añí faiyí de mouka gorí faijjí de, beci cúkuriya gorír. Yar uore añárttún oinno zedún modorasa ókkol asé, endilla hefzohana asé, endilla moktob ókkol asé, añárar Rohingya koumor talim soledde, endilla beggúne aros goittó mone hoódde, yián nizor koumor báca, nizor koumottún nizor báca zanonná zoruri, hás gorí decót gilé añárattún báca yián hámaka lagibó. Toi yiánolla bóli añárattún mottofot, hefzohanat, oinno modorasat, fottí zagar mazé báca ibá leká ódde fora loi cúndor gorí añárattú fora foribó, cíka foribó, yián zoruri, añárar lazem. Añí zendilla buzí, añár buzá mutabek añí hoóidde, añárar koum fuaindóttún fora foribó, endilla buzír. Beca beci cúkuriya, añárar utti, añárar muhtasim sábottú faida dóite gele fuañre arek háta jinísoré añára zanibálla kucíc gorí de, ziín niki koumi fonnar board ot mazé mehénot goródde murubbi ókkol asé, ítara ela mehénot goródde ek kisím gorí, aró zodi bec gorí mehénot goittó saá de óite gele hon hon torika loi goríle añárar koume hom thaimor bútore asé, fonná baró faibo, Rohingya fonná baró faibo. Tóile yián somot añáttu hoitó mone hoódde, eçé hás gorí añárar Rohingya fuain ziín asé, e modorasat foredde asé, endilla moktobor mazé am fam fuain, kintu moktobottún eri kessú modorasat zaibo, ar kessú hefzanat zaibo, ar kessú dase iskul, kolej foribo, endilla dase ar hodún ene lamiyóre kessú no goribo de asé. Tóile mottú mone hoódde zodi moktobot dile, añárar Rohingya koum fuain, moktob no foredde honó fuain nái. Te hátolla bóli beggúne laf faibo, moktobot gola dile, Rohingya fonná ibá. Yar fore dase hefzanat faille eçé dile, ar oinno modorasat dile, mane beggún laf faibo, añí aca gorí. Beca beci cúkuriya. Añára fottí ekzone zani de héçe bútore, ziín niki Bangladecót uggúa amam manúic íte honó de PhD ubuera no goré de óite gele, úde recca sola de uggúa maincé yó, íte Bangalat mazé hítar nam lekí fare, íte hon zagat asíl de, hítar thíkana jiníc hín beggúnoré dase íte lekí fare. Rohingya koumor bútore, Rohingya zatir bútore, ziín niki añárar dhoilla amam ókkol asé, hás gorí taráre zodi Rohingya fonnat mazé zodi nizor namman leká dite de óite gele añára lekít no fari. Yián óilde añárar boro afsusor hotá. Añára uggúa zati hoi, añára uggúa koum hoi, duniyar muúntu zodi pec óito saidde óite gele, deháito saidde óite gele, añára fottí ekzonottú zeén niki añárar uzure hoiban, mottofot mazé, efzohanat mazé, héndilla zeén niki sóñço sóñço, sóñço sóñço tákile dase ítarare fonná cíkai féladde óite gele ítara dhoóñr óiyore zeén goríbo gorók goi, kintu ítara ki zanibo? Nizor fonná zanibo. Nizor fonná loi ítara forisoy dito faribó de ki, íba uggúa Rohingya koumor, Rohingya zatir fua de yián, Rohingya zati de yián forisoy dibattún honó baza no óibo. Hétolla bóli fottí uggúa murubbi ókkolore aros goijjé añárar muhtasim sáhebe, toi onorá zodi faro de óite gele, héndilla ze zagar mazé niki diya no za, añára zani de modin, beci zaga ókkolot mazé, mottof ókkol, efzohana ókkolot mazé, koumi fonnar board or torfottún, especial iskul di, modorasa di, mottof ókkolot mazé, fonná foradde en asé. Toi ar ze zaga hínor mazé niki diya no za, zaga hínor mazé zodi tuwai tuwai reti añára didde óite gele, hom thaimor bútore dase añárar koume fonná forit faribó. Toi uzur, añárar uti fonná ibá zanidde óite gele, Rohingya fonnar uti añí lekíyo zani, foriyó zanidde óite gele, zeén niki Inglicóre lekíyo zani, foriyó zanidde óite gele, Bormisóre lekíyo zani, foriyó zanidde óite gele, Endilla Rohingya zubanor iyót óite foriyót de lekí zani de óite gele, añárálla ki ki faida óibo fán lage zonottún? Bóle, yián zotto añára Rohingya koum buli hoóir. Tó Rohingya koum óite añára Rohingya koumor zuban zana foribó. Tó añára zodi Rohingya zubanot hotá hoói fari, baki raikké de leká. Tó añára zuban no zani, leká no zani, héen óile, tó añára leká no zanile añára ki gorí faijjum? Lekár zoriya beggín de ham solibó. Tóile Arkan iye zubanottú añára dini elóm cíkir, oinno zuban cíkir, añárattú cíkir de, cíkir de hom muckil. Ke nizor zuban loi lekí no fari de tolla. Oinno zuban cíkile mottor emon to inor word ókkol, lofz ókkol cíka fore, lofzor mani zana fore. Rohingya zuban zanile ze hono zubanor translate gorí gorí añárar zubanor mazé zodi añára lekí fari de óile, añárattú buzite abba asan, añárattú lugot, word kessú cíka no fore, zana no foribó. Lekán zanile mottor añára oinno zuban ziín zani, ín lekí faijjum. Tóile ar oinno kiyóre, honókiyóre Rohingya koum hísabe zana fail, Rohingya zubanor mazé lekíyore zana faijjum. Tóile yátolla nizor zuban nizottú asan, nizor zuban loi ze hono ham goitte asan, muckil nái. Yátolla buli, mane añárattú oinno zuban translate gora, buza, ar zone buzai diya beci asan óibo, ei faida óibo. Beci beci cúkuriya. Añára iyóntun hók hotá sobok óre hásil gorí faijjí. Zeén niki Mog koum ókkol asé, ítarattún Mog báca asé, Borma koume Borma báca asé. Ítarar bútore uddú ek decót mane táki bec kom. Hé decór hotá bad do, Bangladecót mane zeén niki Mog ókkol asé, Samma ókkol asé, ítara hotá hoó de Mog hotá, ítara Bangla hotá no hoó. Kessú zaga ókkolot maze hé dinne añára dekílam de, ítara Bangla hotá no zane, kintu ítara zane de ki hotá? Mog hotáre zane. Ítara aiyóre Bangladecór debal ókkolot maze, rasta ókkolot maze Burmese language ore leká asé. Hé hísabe ítara, ítarar fonnáre ítara dam dedde óite gele, ítara hodún endilla kafer ói baade, endilla Mog koum ói baade, ítarar óite fonnár dam dedde óite gele Rohingya koumottún dam don sa. Rohingya koumot óite duniyat forisoy diyé óite gele hámaka fonná óite íba leká edde fora beci beci zoruri bone buli añára acá gorí, añára uzu zani faijjí. Tóile hétolla buli ze hono zagat zo, tuñí báca cíki faro de, tuñí leká cíka faro de óite gele tottún mehénnot gora fore. Endilla Malaysia giyé ítara Malai báca zane, ei hísabe íba Malai ói giyé niki? Kintu no, íba yar óde Rohingya, íba Malai lekí no zane, íba Malai óde hoi zane de. Zeén niki Bangladecót aiccí, tuñí Bangla sórasóri no zano, tuñí zano de ki Bangla hoi zano de. Hé hísabe Rohingya ókkolot zodi Rohingya kualat óite gele lekíyo zana foribo, foriyo zana foribo. Tuñí zodi Rohingya zubanore hoi zano de óite gele, tuñí furussaf Rohingya no, zeén niki Rohingya uggwá asé, Malaysia zaiyóre Malai báca cíkke fán. Íte óde Rohingya diyan ki forisoy nor. Rohingya diyan forisoy báca loiyóre. Kintu ki Malai diyan forisoy no óite kiyólla leká no zane de hétolla buli óre. Toi añárar muhúten sábe onora beggúnore aros gorér. Modorosa ókkol, mottob ókkolor maze zeçé niki no forode asó, onora añárar nombor di screen or maze taalukot gorí óre, onora añárar loi taalukot gorí fonná foribálla kitab ókkol, mastor ókkolore mana fai zaiba goi, hás gorí óre. Toi añára aziya eddúror maze uzurottún bidai loiyum. Assalamu alaikum.